Sebuah suara aneh, mengerang, seperti logam beradu dengan tanah basah. Ceraak, ceraak, ceraak. Pak Galip sontak berdiri tegak. Kau dengar itu, Jarot? Pak Jarot memicingkan mata ke arah barat, ke arah rawa-rawa yang terhalang pohon kelapa. Dan di sanalah mereka melihatnya. Keranda. Itu lagi. Mengambang di udara, perlahan meluncur ke arah mereka. Seolah mencium bau manusia dari kejauhan. Kain kafan yang membungkusnya compang-camping, berayun seperti tangan-tangan yang ingin meraih. Allahu Akbar, teriak Pak Jarot sambil melempar cangkul. Mereka berdua berlari, menyusuri pematang sawah yang sempit, terpeleset, lalu bangkit lagi. Padi-padi roboh diinjak. Lumpur menempel di betis. Tapi langkah mereka tak terhenti.